Nyan neukalon saksi nyang pat meukeue-keue nyang na droeneuh gurée, na jamaah laén-laén. Nyan péng nyang ibantu Bang Saipul, péng bantuan. Tapi suah bayeue 4 juta, keupeue péng nyan 4 juta? Nyan kan péng icok ipasoe nyang bhèk bak awak keureuja. Nyan ban paléh, dub bak péng jakeuet item peurah sureueng. Meunyoe péng mandum ureuëng teupeue, ureuëng buta leubeh ahli lom deungon péng. Ureuëng buta tanpa dikalon pih tudub nominal péng padub. Geutanyoe nyoe meunyoe maté lampu hana tudub lé péng payah talo. Sebenarnya, gurée kan, meunyoe pengelolaan dari birokrasi pemerintahan beutôi, dari 2007 sampai 2022, nyan total tanyoe na tateurimong péng otsus sekitar sikureueng 16 triliun. Untuk kapasitas masyarakat Aceh nyang cuma 5 juta, meunyoe beutôi pengelolaan lôn pike ka selesai masalah kemiskinan, masalah rumoh, masalah jak sikula ureuëng lôn pike ka selesai. Nah, tetapi kan pengelolaan uroe nyoe kan pengelolaan cara diatur pemerintahan beuna deking baru lancar. Aneh maksud jih kah, kon pelayanan yang memang yang kewajiban. Padahai birokrasi dibentuk adalah untuk mempermudah ureuëng-ureuëng yang na peureulée. Jadi, kon ban hana awak dalam ka hana lancar kan, ngon keumeunang jih. Nah, mantong pemerintahan nyoe kan pelayanan publik inan. Nyang keu nyan nyang masalah awak tanyoe. Geutanyoe le habéh péng karena baplueng-baplueng proyek hana beutumpok. Hanya hana deuh pembangunan di Aceh. Ya, betul. Meuteupreuk-teupreuk aju lagée geurita apui nah. Jadi hana bermanfaat, hanya péng habéh kubur hanjeuet. Pembangunan hana sinkronisasi, cut. Nyoe kan jih kan beuleumah, maka jih lôn meupikiran kan keu rumoh rakyat mantong lagée nyan ho péng dum, lôn pikiran nyan mantong. Tuai breueh jeuet tamita keudroe tikai dua kai, tapi ban tawoe basah pat tapeuduek breueh, teuneubot breueh basah droe tabasah. Nyang keu lagée lôn cerita meunoe cut kah, seubeuna jih permasalahan leumo seharus jih ka selesai meunyoe tepat sasaran, bék awak-awak balé meukawen iju, kah? Jadi meunoe beutôi, meunoe beutôi. Jadi kan, kadang-kadang nyang nama jih ureuëng gasien nyoe kan meutanoh geutan. Maka jih mekanisme ureuëng nyang di dalam pemerintahan, meunyoe hana tanoh hai peugah rumoh ureuëng gasien. Ya, nyan saboh-saboh. Maka jih lôn peugah, inoe peugah pemekaran pedesaan baru, desa baru. Ya, ya, ya. Jadi ureuëng Aceh nyoe kan hanjeuet toe-toe rumoh, hanjeuet lagée rumoh asrama tapeugah. Jadi harus 20 kali 30 tanoh. Jadi beuna rumoh jadi bék karu ureuëng nyan tu jab-jab rumoh bisa karu ureuëng Aceh. Jadi tanyoe harus tajaga jarak lagée nyan. Bang Herman, Bang Herman, meunyoe daerah Sawang nyang na lampôh dumpeue na cit meurumoh tajok, cit jok lagée contoh lagée haba Bang Awi peugah bunoe. Ya, nyang na péng jok ju, nyang bang kawén jok ju. Ha, lôn tetangga aku, teumpat iduek agam, teumpat iduek si panyang lom, anggota DPRA nyan. Minta noh hana ijok lom. Yang pertama nyang na péng dijok, yang kedua nyang ke lagée Abang Nur peugah, nyang toe ngon populan, nyang toe ngon apa nyoe, nyang toe ngon Kon meunyoe lagée nyang tabiet ureuëng gasien, bék lakée lé suara ureuëng gasien watée pemilu. Ha. Ilôn tak jinoe ureuëng até ku tinggai aneuk geuh. Ha, ma jameun cidra geutagun bu keu peunyakét nyan, tapi hana ngieng tan. Astagfirullah, bék teumeunak akhé malam. Kon teumeunak, pukon, Abi. Ka pernah, ka pernah, ya. Beungéh lôn dan lôn kalon, sayang that lôn dan lôn kalon, seudeh that. Mandum ikeunan iwoe, muplôh hui, tapi entah na hana bantu. Keunan sayang that lôn. Ilôn tandai na ngon kubantu. Tandai na ngon kubantu, kubantu rumoh. Nyoe rumoh droe ngon kupeugöt. Nyan ban. Nyan sayang that lôn kalon. Keunan cut pih hai peureumeun dilée nah. Tatelepon hai beuet lé, apa-apa blok tu. Inoe tanyoe lagée inoe tapakat han. Jeuet cit tapakat mandum lôn mat péng. Nyoe lôn lakée meu'ah, kon gasa lôn lakée meu'ah. Nyoe cut kan sebenarnya, sumber péng pembangunan untuk rumoh nyan pertama na PBA. Ya. Yang kedua na PBK. Yang keuhée na dana desa. Yang keupeuet na Baitul Mal. Peuet boh sumber dana nyang jeuet bangun rumoh. Nah, karena dibangun hana tepat sasaran, maka nyoe hana akan pernah selesai sampai kiamat donya. Tetapi meunyoe dibangun nyoe tepat sasaran, 5 thon insya Allah clear ya. Ya, nah, masing-masing birokrasi bak teumpat droe masing-masing, Baitul Mal bak bagian droe. Hai dum péng seudeukah gob pih, jak peugöt rumoh pih cok tarék péng. Kon, Baitul Mal memang haknya rumoh untuk rakyat, bahkan péng-péng jakeuet na bak jih dum. Nyang keuh nyang ngon péng jakeuet tapi cut, kah na salurkan. Nyang dibangun ngon péng jakeuet mantong cut, nyan pih lakée péng bak ureueng nyang na péng na bantu. Ha, peue lom nyang tapeugah PBA. Nyang keuh inoe tampakat nyang mandum. Nah, bina pengusaha Aceh talakée bantuan dalam per orang tiap bulan kalau biasa dikasih. Bék tajok bak rimueng, bék tajok ureueng tangga lam péng. Meuseu lam sithon tanyoe ék takumpol péng meuseu 20 miliar atau memang 2 miliar. Tapeugöt rumoh bak nyoe tapeugöt. Tapeugöt organisasi lagée nyan tanyoe galang dana untuk rakyat miskin. Mangat itamong koran, mangat iteupeue droe biôh. Lôn pih lôn tem bantu tiep buleuen. Bebe na mudah lagée nyan. Untuk kumpul dana, galang dana untuk tapeugöt rumoh miskin. Oh, di Bireuen na ureueng miskin nyang parah harôh tajok ilée limong boh, tapeugöt ilée keunan limong boh, untuk daerah laén ilée limong boh. Jadi akhir jih dalam per tahun dapat péng dari sedekah-sedekah gob 2 miliar, 3 miliar, ka glah cit rumoh gob. Tapi tamedsos sabe tanyoe mangat iteupeue. Tapi mangat malée dewan nyoe, mangat malée dewan nyoe. Dewan kan wakil rakyat. Kenapa dia nggak ini rakyat? Pada saat pencalonan kok cari suara dari rakyat? Sampai ureueng buta, ureueng TBC, ureueng sakét, ureueng puntong, ureueng mandum, ureueng cacat dipakai suara. Ah, bacut meunyoe balong. Meunyoe keuneuk peugöt bang, beutôi-beutôi peumimpin nyoe keuneuk peugöt rumoh bansa Aceh. Jangankan ipeugah keu ureueng-ureueng soe, saboh sidroe ureueng saboh KK limong boh jih ipeugöt. Hana le peunduduek ureueng Aceh nyoe. Meunyoe dumnan péng le keunoe itamong. Saboh keuchik, bék saboh KK. Masa saboh KK limong boh rumoh? Tapeugah aju meunoe teubiet. Tapeugah aju lagée Awi peugah meunoe. Lôn lakée izin. Meunoe tapeugah aju. Kadang hana rata, kadang teuk watée neupeugöt. Nyoe dumnan le péng, jeuet jok aju sidroe ureueng limong boh rumoh, peugöt. 85 juta rumoh duafa nyang saboh nyan. 85 juta nyan kana pajak dari sinan saboh rumoh mantong. Jadi kon nyoe persoalan jih, persoalan jih péng dana otsus nyoe, di pihak eksekutif dan legislatif nyang na idéh nyang ketua dewan ngon ketua gubernur, pemerintah Indonesia nyang na di sinoe, nyoe kepentingan mobil, kepentingan keu dinas, kepentingan keu nyang hana menguntung kepada masyarakat. Nyoe leubeh péng puwoe u Jakarta geusot lom. Nyoe nyang teujadi, maka jih teusudutlah keupada lagée tapeugah bunoe, Awi peugah bunoe. Maka jih lôn seu ata nyan bunoe keupada organisasi KPA. KPA gohlom na meuneurima péng operasional. Hal nyan lagée atôk peugah bunoe, hana roh ureuëng nyang GAM-GAM nyang ubeuet. Na GAM nyang teucantum 3000 droe ureuëng. 3000 droe ureuëng GAM nyang ka dalam perdamaian, nyang mengakui di pihak pemerintah, 3000 droe, 2000 droe ureuëng tapol-napol nyang na lam tahanan politik, 5000 droe bandum ureuëng GAM. Nyoe na buklet ureuëng nyan. Ureuëng nyan watée datang hana cit, ureuëng nyan, ya, ureuëng nyang na lam buklet panglima awai beurokot, nyoe yak ko sawét cit jinoe. Hana tanyan. Maka soe kelola tanyoe, nyoe payah usut tuntas harus dana otsus, soe nyang makan nyoe, soe nyang bermain nyoe. Peue pihak gob lah alih laôt inoe, cuma hanya dijok keureutas dana otsus mantong péng dari lom pulang. Nyoe payah masalah jih. Jadi nyoe harus koreksi beutôi. Masalah jih, Teungku saboh koma, droeneuh mungkin peugah meunoe droeneuh panglima kah? Droeneuh na wewenang nyang jeuet neupeugah haba kah? Nyan keu nyan peunteng ureuëng nyang ka neukirém meulalui Partai Aceh keudeh lam parlemen. Nyan peunteng. Jadi, lheueh neukirém ureuëng lam parlemen, bék nyang na jiteupeue cuma keumiet aspirasi mantong. Karena pembahasan anggaran nyan antara eksekutif dan legislatif nyan na roh Partai Aceh na. Partai Aceh uroe nyoe leubeh kureueng na 18 droe. Nyoe ipeugah komen Teungku, ya ék lôn gubernur, lôn geupeuhareuem lé ureuëng chik jeuet anggota dewan, jeuet gubernur, jeuet pejabat pemerintah. Lôn geupeuhareuem lé Abu lôn. Lôn glah limong sikula geupri apor-apor lé Abu han geubri jeuet keu pegawai pemerintah. Oke, Teungku Awi. Meunyoe nyan Teungku Awi. Oke, Teungku Awi, lôn jaweueb bacut. Ilôn kon panglima KPA, lôn kon panglima PA. Lôn Panglima Aceh Merdeka mantong gisa. Jadi meunoe, peukara nyan ka lheueh tajak bak Malik Mahmud lheueh tatanyong. Dan Manseng Si Dahlan, Ketua DPRA, ka lheueh tapertanyakan tentang hal nyoe bandum. Tapi di awaknyan kon saboh, nyoe kon meudang-meudang. Maksud jih, kon PA mantong nyang bertanggung jawab inan. Partai mandum, dewan di sinan mandum bertanggung jawab. Tapi watée tatanyong, hana ata nyan cit. Maka jih dijak tik geutanyoe bak BRA. Jadi inan jak tik geutanyoe. Watée tatanyong bak BRA, BRA hana kapasitas sapeue-sapeue, hana péng anggaran di BRA. Kiban rumoh tutong gob, kiban aneuk cacat gob nyang ka itimbak baroe kon. Nyan dana diat sampoe uroe nyoe mantong jeuet. 5.000 droe, 5.000 droe tahanan politik, 2.000 droe tahanan politik, 3.000 droe nyang amnesti dari lauteun ipeutreun uroe jih, nyoe wajéb awaknyan nyang dibiayai deungon tanoh 2 hektar dan modal usaha awaknyan sampoe uroe nyoe buda. Tapi sampoe uroe nyoe tanoh 2 hektar nyan tan, dan modal usaha tan awaknyoe. Nyoe persoalan jih, soe nyang bermain nyoe, soe nyang bermain nyoe. Nyoe nyang peureulée talakukan lé geutanyoe. Maka jih awak droe bèk daleh tabé bangsa Aceh nyang jeuet menerima hak tanyoe. Galak. Bèk tabé prang mulut awak droe nyoe, koreksi DPR. Koreksi DPR RI. Minta kejelasan. Ya, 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 betul. Betul juga. Ha, inoe takorek inoe pun Yahya kan ketua, inoe takoreksi mandum tentang rakyat. Inoe tanyoe tabahas tentang rakyat. Pada saat rakyat ka mengalir ie keu rakyat, pasti geutanyoe nyang keu rakyat, nyang ka glah-glah nyoe pasti kan basah cit. Kadang na ka ibloe anu bak geutanyoe, ka igidong jalan tanyoe, ka ibayeue cit. Ya, maka jih inoe bak rumoh duafa nyoe bèk tamita laba. Inoe meuseu pemerintah soe meuseu nyang jok rumoh nyoe limong boh. Limong boh rumoh padub ongkos. Nyan anggota dewan nyang bayeue ongkos. Bèk icok lom péng bak rumoh nyan. Jadi rumoh enteuk hana jeuet, hana layak pakai. Gét nyoe tajok bak Apa Lambak lihat. Tajok bak Apa Lambak lihat. Waalaikumsalam. Silakan Apa Lambak. Gét. Assalamualaikum. Terima kasih Teungku Azhar. Salam. David. Lôn lakèe idin. Nyang pih patok na ya teuh. Jadi nyoe lôn lop biôk u likot. Jadi paih pula na cut pih nyang pat, kadang na saran bacut dari gobnyan geubri keu lôn. Nyang geumeuceukat lé ureueng nyoe ata Baitulmal. Memang geutanyoe manusia nyoe memang lagèe droeneuh peugah, uroe nyan pernah lôn teuingat watèe bak media neukheun lé droeneuh na lôn ék. Bèk meungeuluh geutanyoe jeuet keu manusia, nyang keu nyan lôn ingat. Ya, meunyoe bak Baitulmal nyoe Cut Fit, le that ureueng duek nyang sulet. Ketegasan pemimpin geutanyoe hana. Ya. Karena jakeuet-jakeuet nyang dititipkan bak ureueng-ureueng nyoe habéh dipergunakan nyang hana beutôi. Beutôi. Nyoe kejadian fakta dan nyata lôn bayangkan, lôn renungkan. Teungku Azhar ka geuteupeue mandum. Lôn sidroe korban nyang dipeugöt diteraniaya dalam kejadian korban gempa pertama. Ya. Yang kedua, kejadian bantuan Baitulmal 2018. Sehingga terabaikan, sehingga Teungku Azhar lôn peuleumah rot bak asoe dalam lôn. Lôn Teungku Azhar teuingat kata-kata Cut Fit, han geubri meungeuluh geutanyoe manusia. Minta keudroe, berusaha keudroe karena geutanyoe hana cacat. Nyang meunyeusal lé lôn. Maksud lôn lagèe nyoe Teungku, maksud lôn, Teungku hana meungeuluh ateueh peue nyang geubri lé Allah, maksud lôn. Beutôi, nyang keu nyan lôn. Tapi meunyoe ditakdir oleh manusia lain, kita wajib mengeluh. Kalau tanyoe sakét, tapeugah sakét, meunyoe tanyoe deuk, tapeugah deuk lagèe nyan. Assalamualaikum. Beutôi, maka jih lôn kan. Ya. Lôn teuingat droeneuh peugah nyan. Ya. Sehingga maka jih tok Teungku Azhar lôn ba u rumoh pangatok keu jih hana lôn jih. Lôn malèe sit karena kedudukan lôn lagèe nyoe. Tapi alhamdulillah lôn rahmat neubri lé Po, raseuki pih aneuk ngon inong hana deuk. Ya. Maka jih lôn peugah kan adak jeuet. Droe beribu gob, hantom lakèe bantuan sapeue lôn. Ya, beutôi. Nyang ka jih lôn aneuk gob 150 leubeh sajan lôn. Nyang magun mantong lôn na 30 droe. Neupiké teuk lôn beulanja mantong bajèe awak nyoe, kalau raya 400 juta, 450 juta saboh moto. Tapi lôn hana ngeuluh, karena pakon lôn na geubri rezeki lé Allah. Karena lôn persiapkan dari inoe, nyoe dari tahun ke depan harus na duit sekian. Jadi lôn dari inoe pun harus lôn persiapkan péng nyan untuk aneuk nyoe bèk ngeuluh. Maka jih lagèe lôn cicém bèk deuk, binatang bèk deuk. Lôn untuk binatang mantong sibuleuen 70 juta. Untuk binatang lôn mantong, lôn 1 bulan 70 juta. Nyan goh peugah nyang singa-singa lom. Maka jih kan pemimpin-pemimpin geutanyoe adat jeuet beuteugas. Karena ta beuteugas. Tingkat peukheun bantuan Baitul Mal mantong baroesa nyang pat keujadian bak lôn. Maka jih awak droen bang kan lôn mohon lôn koh cuma abai that. Nyang keu bèk demo, hana peue demo. Meunyoe di demo gubernur, teunang kan kadis-kadis cit, dewan cit, teunang. Bah meunan keudroe jih. Inoe demo teuh, Baitul Mal, Baitul Mal demo. Lakèe péng hak rakyat. Ji ureueng-ureueng nyang tatujukan teuh nyang tademo, nyang harus tademo. BRA, BRA. Baitul Mal, Baitul Mal. Mana uang rakyat tuntut? Kanwil, Kanwil. Peue ba plueng péng haji? Demo. Ye. Tapeujeuet bak Teungku Saiful. Silakan Teungku Saiful. Ya. Kami. Assalamualaikum, Jufit. Waalaikumsalam. Jadi, meunyoe lagèe neupeugah lagèe masalah Baitul Mal nyan, seubeuna jih Baitul Mal nyan bèk lé tender proyek rumoh. Ji langsung keu rakyat. Ya, langsung keu rakyat, bèk bagi lé keu pemerintah. Ya, karena kan pengalaman, ilôn pernah ibi cit rumoh dari Baitul Mal. Ya. Dengan catatan beuna péng 4 juta watèe nyan. Ya. Jadi dijanjikan lé Baitul Mal watèe nyan, ibi rumoh saboh leungkap deungon asoe rumoh. Dijanjikan lé Baitul Mal watèe nyan. Jadi, watèe ka lheueh rumoh, untuk asoe rumoh, kasu ibi dua boh, kosmos ibi saboh. Lheueh nyan bantuan nyoe lam saboh teuk, usaha. Usaha nyan hana ibi lé, tetapi dalam tanda tangan na. Nya, nya. Watèe tanak proses. Ya. Teungku Saiful. Bayeue kah? Ya. Padum bayeue? 4 juta masa nyan. Ha. Nyan péng bantuan, péng seudeukah gob, suwah bayeue lom 4 juta, Iron, kan, ya? 4 juta. Ha, dari Baitul Mal nyoe, bèk salah jih, dari Baitul Mal. Nyan jih lagèe-lagèe nyan bang bahas, itamong bak masyarakat. Jadi masyarakat ituho jak. Inoe bahas Baitul Mal, padum inoe. Inoe neukalon teuk dalam per tahun Baitul Mal dapat duit dari pajak-pajak segala macam, dari zakat segala macam, berapa persen ni dapat duit? Tanyoe hana dudoe, padum reutôh juta, padum reutôh miliar, padum ploh miliar bak Baitul Mal dudoe péng rakyat. Tanyoe hana dudoe, thôn ukeue hana dudoe cit lom. Jadi awak ni kelabui ju, kelabui ju, coba minta data. Ha, gitu. Ha, nah. Coba print, print data. Cuk Fit. Oleh nyan, ya. Oleh nyan Cuk Fit kan pernah pengalaman lom. Beuh, Teungku Saiful, beuh. Beuh, Teungku Saiful. Nyan neukalon, saksi nyang pat meukeue-keue nyang na droeneuh gurèe, na jamaah laén-laén. Nyan péng nyang ibantu Bang Saiful, péng bantuan. Tapi suwah bayeue 4 juta, keupeue péng nyang 4 juta? Nyan kan péng icok ipasoe nyang bhèk bak awak keureuja. Nyan ban paléh, dub bak péng jakeuet item peurah sureueng. Bisa jadi meuhan meunyoe hana ta Meunoe Cuk Fit, rumoh nyan sebenarnya hana nan. Cuma rumoh sagai, dalam arti kata ijok jatah rumoh sekota Lhokseumawe, kebetulan lôn di Lhokseumawe. Ini urusan pemerintah kalau hana nan. Hana nan minta nan. Kan kalau lôn peugah, dalam satu kabupaten berapa kecamatan, dalam satu kecamatan berapa kemukiman, dalam satu kemukiman berapa pedesaan, dalam satu kepala desa berapa kemiskinan. Itu hak pemerintah, bukan hak rakyat harus lapor aku orang miskin begara begini itu. Itulah kerja pemerintah, di manajemen pemerintah, di Baitul Mal untuk mengecek semua orang miskin, menengah dan ke bawah. Tidak ada hak kita rakyat miskin ini harus ke Baitul Mal. Ngeluh-ngeluh. Udah miskin kita udah kayak anjing potong ekor. Kan keu nyan Cuk Fit kan. Jadi kosong, dalam data kosong hana nan, tapi meunyoe na péng tu 4 juta ipasoe nan tu. Nya meunan. Nyang keu lanjut lagèe nyan, maka jih inoe peuteubiet demo tanyoe ureueng miskin, jak ureueng miskin, peutaho ureueng miskin mandum. Demo tanyoe kantor bupati terdekat, Baitul Mal terdekat masing-masing, jangan ke Banda Aceh, makan duit lom tanyoe. Ya, oleh nyan pengalaman inoe di teumpat kamoe nyoe rehab rumoh. Rehab rumoh meunyoe na péng tu 2 juta rehab. Itamong nan tu. Nyan dari segi gampông. Ya, dak ada gakin. Hék that memang tu beutôi. Maka jih nyoe taudép lam keuadaan gasien nyan keu lagèe hai peulaku tu. Nyang keunoe beda lé Baitul Mal harus kita tuntut. Neujak awak droen, awak droen han bersalah dengan aparat. Neujak setiap daerah dua droe jak, awak droen kan mantong na soe kalon, ureueng gasien kan na soe meujok péng moto. Neujak awak droen neupeutanyoe pakriban rakyat miskin kamoe tentang Baitul Mal. Hôi péng mai Baitul Mal. Sedangkan ditulis iklan memandu di simpang jalan uang zakat ke Baitul Mal. Itu kan uang hak duafa. Ke mana uang itu dibawa? Berarti setiap nama yang tidak tercantum di Baitul Mal, berarti uang itu yang 85 juta per rumah tidak tercantum KTP, berarti dipakai sama orang tu. Ya. Maknanya meunoe lôn piôh kan pernah. Nyan bungong bank padub lam tibuleuen lam tithon dari péng Baitul Mal nyan. Oh, dua lé bungong bank awak nyan ka cukup untuk makan awak nyan. Sabab ka lheueh pernah geukheun lé Walid Nu bak Islamic Center, péng jakeuet di nyang na ureueng boh di Lhokseumawe geupeugah. Bahkan seluruh Aceh leubeh untuk tabangun rumoh geupeugah gobnyan. Ban bèk lé tatender-tender keunoe tender langsung ju keu masyarakat. Dak Walid Nu jeuet mari cit lagèe nyan, Bang. Karena nyan bantuan pemerintah. Le that. Kan pernah geumarit meunan dalam Islamic Center watèe nyang geukhatib. Kan biasa ureueng marit karena na kepentingan droe. Menjual rakyat lagèe lôn kan menjual rakyat mita kaya droe. Lôn memang menjual rakyat untuk rakyat. Kon untuk droe. Beda dengan Walid Nu posisi jih. Nyang lôn peugah bak awak droe nyan kan Walid Nu kan jiteupeue lé gob proposal teuh kan moto. Jiteupeue lé gob tujuannya apa? Jiteupeue. Gobnyan soe lé, keu rakyat cit gobnyan. Ya. Jadi pernah geubri naseuhat. Nyang keu Walid Nu pernah geubri naseuhat kepada pemerintah bak masa nyan. Han dideungoe karena gobnyan jiteupeue tikoh lam lumbung padé. Tapi yang terjadi uroe nyoe ka 18 juta ju rumoh bantuan. Lôn deungoe-deungoe dum. Nyang bloe lé nyang PNS. Nyang na nyan bacut kan, pokok jih kon lé ureueng mampu nyang, kon lé ureueng nyang kurang mampu na lé rumoh bantuan kali nyoe bak teumpat kamoe. Ureueng nyang mampu. Nyang keu nyan hai Bang Saipul bunoe kon lôn sampaikan, meunyoe tepat sasaran ka selesai masalah rumoh. Tetapi karena sifat jih adalah buet jok rumoh jeuet keu peurampok, maka tarék péng bak ureueng karena kan yang mengerjakan birokrasi nyoe peurampok kon ureueng. Jadi ata nyang jok pré, jok bayeue. Nyan pré padahai tuha jok keu ureueng, nyang ureueng gasien maka jih meunyoe beutôi cara pengelolaan ka selesai. Jinoe meuseu meunoe lôn peugah bak droeneuh Bang Saipul kah. Miseue tajok bak geuchik u gampông tajok verifikasi toh nyang paleng beutôi cong meunasah. Mungken salah. Han salah. Tetapi hana meuteumé péng. Ya, ya, ya. Jadi meunyoe ijak bak droe, ijak keudroe bak droeneuh, na péng droe 1 juta, na rumoh saboh. Ya. Droe penting jok. Nyang keunoe bèk lé lagèe nyan, pada saat lagèe nyan jih lapor polisi. Lapor. Dia, Pak, minta duit sama kami kalau ada rumah. Nyan Pak Bang Saipul polisi baru lapor ke Polda. Gurèe? Ya. Bang Saipul 40 juta geujok. Nyang keu lapor. Lapor, itu kan korupsi. Korupsi sama orang miskin. Lapor. Keupeue cit polisi dum. Nyang keu nyan teuma le lagèe geupeuhas bunoe masalah karena na kadang-kadang na bantuan tapi gobnyan hana tanoh. Kan di teumpat kamoe le sinoe mantong duek tanoh gob tu kan. Tanoh dua tu nyang pula tawi tanoh pemerintah dum, tanoh Pemda le that dum lam glé-glé Lhokseumawe Bireuen nyan dum. Kok jeuet tanom sawit? Nyang keu, tapi watèe na jok bantuan keupada ureueng nyan, watèe na jatah bantuan keupada ureueng nyan hana tanoh. Ha, sehingga yue mita solusi bak ureueng nyan, bak ureueng nyang keunong rumoh nyan. Ci neumita solusi. Meunyoe nyang na solusi bak kamoe lagèe nyoe, neualihkan keu gob. Ya. Hai ureueng gasien na solusi. Lom kira. Bèk tatem solusi jih. Inoe talapor ureueng lagèe nyan. Bèk tatem solusi. Tanyoe ureueng gasien na solusi. Saya pingin rumah. Kayak manapun caranya, demi rumah. Neukalon droe bunyot dum. Droe Bireuen bunyot nyan. Nyan lampôh sawit rubak lampôh Bang Musleh. Bang Musleh bunyot nyan, nyan awak GAM seulamat tanoh karena jual nan lôn. Geuhan ka abéh jigulong mandum lé awak sawit. Kan hak itu rakyat. Sawit nyan keupeue bak Medan cit, berapa persen untuk Aceh? Untuk rakyat Aceh berapa persen dari hasil sawit? Hana cit, uang hasil bumi Aceh nyoe terkumpul ke Indonesia. Inoe bèk lé. Bicara ngon awak droen. Nyang keu lôn peugah bèk berdebat tentang GAM, tentang merdeka. Inoe berdebat ilèe tentang rakyat. Pasti Allah geudukung, Jibrail akan geudukung, mandum akan dukung awak droen. Coba peugah tentang rakyat. Pasti awak droen akan menang. Coba datang ke Baitul Mal. Dari Baitul Mal akan terbongkar nanti ke kadis-kadis kantor yang lain-lain. Nyang keu nyan inoe solusi jih pakriban ngon leubeh jroh. Supaya merata mandum keadilan bagi rakyat. Nyan lôn bawi nyan meutanggong jaweueb droe nyan. Jadi meunyoe na meulakèe bak Allah droe beumampu neutanggong jaweueb dari ateueh sampai trok u yup. Cuba aku tanggong jaweueb hana kuasa. Ilôn that lagèe droe cit kom cara. Ubé-ubé na kuasa dalam arti kata meunoe ubé-ubé na kuasa lagèe Cut Fit. Kan jeuet keujih geubi masukan, geupeuarah. Ulôn meurôh ureueng na link lagèe nyan. Lagèe kamoe nyoe padahai na ureueng putôh binéh laôt. Gét, Teungku Saiful, tajok watèe lé siat keu Teungku Zia. Silakan Adun, untuk baru tajok kecewa. Gét. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saleuem meusien keu Cut Fit cit pat. Na saboh komando, rekan-rekan, pangatuek, ramé-ramé inoe mandum. Alhamdulillah, Cut Fit manteupoh sekian mantong geuseumiké keu bansa. Nyang tuah that. Nyang ban nyoe keuh nyang lôn peugah, lôn tanyoe peureulèe sosok, peureulèe peumimpin, peureulèe ulama likot geubimbéng umara. Nyoe keuh nyang peureulèe bumoe Aceh. Nyang ban nyoe keuh nyang peureulèe. Nyang ban lôn kon lôn peugah nyoe jih Cut Fit, nyoe jih dan sebagainya, jih kon. Tapi nyang lôn peugah uroe nyoe, sidroe Cut Fit malam nyoe poh sekian mantong geubi watèe keu tanyoe mandum. Nyoe soe dia nyoe, Yakuari nyoe? Kon, Cut. Hitatsu. Hai kiban han jih man. Dia Abu Wandi. Ya. Jadi artinya ide dari Cut Fit nyan keuh nyang terdekat ilèe Samki. Jadi lagèe lôn nyang pernah awai lôn peubuet, lôn peubuet nyan lôn kupông beupeundopo Innova nyoe jih iteubiet péng melalui BRA. Sekian, tapi watèe treun u lapangan, watèe treun keudeh u yup ka leumo crit, ka meunoe, ka meudeh dum. Nyang ban-ban keuh peumimpin uroe nyoe, maka nyoe keuh peureulèe meusaboh. Pusit. Nyang ban. Jadi lagèe nyan, maka lôn setuju peue nyang geupeugah Cut Fit kon peukara nyoe jih, karena nyoe keuh tingkat ileumèe. Prang lé Teungku meutuah, bèk prang mulut tentang kemerdekaan segala macam. Bèk peugah lé nyan, inoe peumeurdeka rakyat ilèe, peumeurdeka rakyat Aceh ilèe. Inoe prang inoe, Baitul Mal. Lakèe. Lôn setuju nyan Cut Fit. Lakèe. Ilôn meunyoe nyan tagrak, lôn siap lôn jak. Lôn siap lôn jak. Ilôn meunyoe nyang rasional-rasional lagèe nyan siap. Siap lôn jak lôn. Nyang ban. Hana peukara, siap lôn jak lôn cut. Beujeulaih. Untuk rakyat ilèe. Nyo. Beujeulaih, karena nyan péng, péng jakeuet. Hasé bumoe nyan tabiar di Aceh. Kok rumoh ureueng gasien teupreuk-teupreuk. Nyang ban. Ilôn siap lôn jak meunyoe untuk nyan. Cut. Insya Allah. Nyang ban. Karena nyan, tabiarkan pih nyoe jih dan sebagainya, jih dosa cit tanyoe. Nyang ban, tabiarkan kiban dipeugöt lagèe. Tapi setidak jih nyoe keupeureulee tanyoe beumeusaboh.